Koj sim twv seb yog kuv muaj 5 lab nyiaj es koj tuaj qiv 5 lab ntawm kuv lawm, kuv yuav tshuav tsawg lab? Li koj xwb los? Koj muaj 5 lab, kuv qiv 5 lab lawm ces koj kuj tsis muaj lawm, ntsej muag ruam. Yuav mus lam yog na, kuv tseem tshuav 5 lab ho, vim tias kuv twb tsis kam qiv rau koj ne. Yog luag tsis hlub kuv yeej tsis hlub, yog luag tsis yuav kuv yeej tsis yuav, kuv yeej tsis so koj kua muag. Yog luag tsis yuav kuv yeej tsis au. Koj txiv muab tsi lawm? Twb ua tab kuv txiv hais rau wb, kuv txiv hais tias no, kuv txiv muab 2 phav ntiav wb, kuv nyiam los es wb cov qhia kuv nyiam. Ha, koj txiv muab 2 phav ntiav ne? Yog neb tsis qhia kuv ces muab kuv kav tsij rov qab los. Txhob qhia ces kuv txiv los kuv tsis cem. Ho yog koj txiv muab 2 phav neb xwb, neb qhia kuv, kuv mus muab 3 phav neb na. Kuv nyiam muab 3 phav lawm wb puas qhia? Kuv nyiam twb muab 3 phav wb qhia kiag. Qhia nyiaj rau mam qhia. Neb mas cas tuaj koj txiv tog luaj los. Kuv txiv peb ua phaib pem tias lawm. Tau koj txiv nws muaj nyiaj ntev neb li os yog. Hello. Hello, koj txiv, koj nyob qhov twg? Tiag nyob tos loj nyiaj thoob tsev mas koj niam. Nej ua dab tsi? Lawv yog tig toj siab rov qab mas, xav rov qab mus yog tus me me thaum ub, tsis muaj kev nyuaj siab li xwb os. Me nraug Hmoob koj nyob qhov twg tuaj, cas yuav zoo nraug zoo tau ntxim siab ua luaj. Koj nyob hauv nroog los yog nyob rau.